Herkese merhabalar. Doğrudan doğada bir açılış yaptım. Ve şimdi sizlere bir sürprizim var. Çek Cumhuriyeti'nden misafirlerim var ve özel bir ürün için buraya geldiler. Ben kendileriyle iletişime geçmiştim. Floating Hide diye geçen, özellikle su üstünde yüzerek bir kamuflaj sistemi. Bu sayede böyle sulak alanlarda su kuşlarını göz hizasından suya sıfır bir şekilde görüntülemek mümkün oluyor. Böyle bir ürünle ilgili ben kendilerine ulaştım. Onlarla yaptığımız sohbetler, görüşmeler neticesinde hem Türkiye'ye gelmek istediler, bu Ramsar alanları ve özel sulak alanları birlikte tecrübe etmek istediler. Hem de bu ürünü bana göstermek istediler ve bu şekilde bir işbirliği yapacağız. Ben de bu süreçte bu Floating Hide'ı tecrübe edeceğim. Ve ileride de sizlere sık sık bu ürünle çektiğim fotoğrafları göstereceğim. Çünkü özellikle suyun içerisinde bir balık adam gibi dolaşabiliyorsunuz ve kamufle olduğunuz için de yaklaşamadığımız su kuşlarına böylece çok daha yakından çekmek mümkün olacak. Birazdan sizlere detayları anlatacağım. Şöyle kamerayı çevireyim. Jan, my YouTube channel. Hi. Hi. Máš vypíčený teda. Ale tam neseděj ty díry. No to jsou, ale proto to je. Bu şu an hazırladığımız ilk versiyon, prototip olan. Şu an 3. versiyonu yayında. Bana 3. versiyondan getirdiler. O da burada çok küçük bir pakette. Şöyle bakın, sadece bu kadar. Bu paketin içerisine tüm sistem giriyor. Eski versiyon sadece bunu test etmek için yapılmış olan klasik bir bot şeklinde. Bu daha iki parça halinde şişme kısımları. Aralara da tripod bağlantısını koyuyorsunuz ve üzerine de kamuflajı kapattığınız zaman Floating Hide dediğimiz yüzen gizlenme çadırı aktif oluyor. Ben de onu merakla bekliyorum. Şimdi prototipi kurduk çünkü üçümüz de sazlıkların arasına gireceğiz. Şöyle göstereyim size. Şu bölgeye geçeceğiz. Şuradaki sazlıkların arasında dolaşmayı düşünüyoruz. Şu sistemle gayet rahat bir şekilde bağlantıyı yaptık. Şimdi bu olabildiğince aşağıda duruyor ki suyla aynı hizada olsun. Bakın botların bile altında duruyor şu şekilde. Böylece suya sıfır olabiliyoruz. Bakın boyutlar bu kadar. Kamuflaj çadırında şimdi kuruyoruz. Üzerine de bu kamuflaj çadırını koyuyoruz. Şimdi floating hide'ları, yani yüzen gizlenme çadırlarını kurduk. Bakın 3 tane. Şöyle göğsüme kadar gelen tulum çizmem var. Onu giyeceğim. Çünkü bu ürün yani bir karış suda da gidebiliyor ama siz bu defa dizlerinizin üzerinde ilerlemeniz gerekiyor. Derin bölgelere gittiğiniz zaman da havayla şiştiği için ve çok hafif olduğu için sizi suyun üzerinde tutabiliyor. Böylece aslında yüzebiliyorsunuz da. Dolayısıyla çok kullanışlı bir ürün. Sazların içerisinde çok sığ sularda bekleyip önünüze gelen kuşları da çekebilirsiniz. Yavaş yavaş suyun üzerinde ilerleyip kuşlara yaklaşabilirsiniz de. Genel itibariyle böyle kullanılıyor ama tabii ben ilk defa tecrübe edeceğim, ilk defa test edeceğim. Oldukça heyecanlıyım. Uzun zamandır böyle bir ürün planlıyordum. Çok güzel görünüyor, çok kullanışlı görünüyor. Sadece 5.3 kilogram tüm malzemesiyle birlikte çok hafif, taşınabiliyor. Küçücük bir çantaya sığıyor. Katlamak istemezseniz de arabanın bagajına rahatlıkla giriyor. Birazcık havasını indirdiğiniz zaman doğrudan bagajın içerisine koyabiliyorsunuz. O yönden çok çok avantajlı. Bakalım şimdi bir de suyun içerisinde neler olacak ona bakacağız. Su içerisinde de sizlere çekim yapacağım. Şimdi çadırı suya doğru götüreceğim. Evet. Evet, okay. Okay. Thanks. Okay. Good. Suya doğru şimdi yürüyorum. Elimde makinem ve çadır. Birazdan suda çekim yaparım. Şu şekilde bir kamuflajın içerisindeyim. Tamamen suyun içerisinde. Şöyle
kamerada bu şekilde oldukça suya yakın. Ama bu şekilde hareket edebiliyorum ve manzaram da böyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaklaşıp şu sazlıkların oralarda çekimler yapmaya çalışacağım. Genel arkadan görüntü de şu şekilde. Farklı bir deneyim. Keyifli, eğlenceli. Ama su seviyesine göre değişecek bir yaklaşım. Yavaş hareket etmek gerekiyor ekipmanları ıslamamak için. Çünkü bu bölümler her durumda su altında kalıyor ama ekipmana su gelmiyor. Bu gimbal kafa sayesinde ekipmana su gelmiyor. Şöyle etrafıma bir bakayım. Evet, tam sınırdayım. Şu anda ayakta duruyorum artık. Tamamen ayaktayım. Ama su gördüğünüz gibi belime kadar geldi. Zaten çizmenin de bir sınırı var. O da hemen şurada. Biraz daha gidersem içime su girecek. Zaten biraz pantolonu falan ısladım. Şuradan gelirken bir iki çukurda su girdi. Islanmayı göze aldım zaten. Benim için sorun değil. Bu ilk deneme ve benim eski bir tulum çizmem vardı. Bunun çok işe yaramayacağını görmüş oldum. Ama bu tecrübeyi de yaşamak istedim. Çünkü bunu sık sık kullanmayı düşünüyorum. Yani ben özellikle Manyas Kuş Cenneti'nde, Longoz'da kuşlara daha iyi yaklaşmak ve onları göz hizasından çekmek için bu tarz bir ekipmanı hep hayal ediyordum. Bir ara kendim yapmaya çalıştım ama tabii başaramadım. Ahşap ve plastikle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama çok kullanışlı olmadı. Bu şişme bot sistemi ve tripod bağlantı sistemi oldukça makul. Gördüğünüz gibi ve suya sıfır bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Şu anda bakın sazların dibine kadar geldim. Hemen sazlıkların oradayım. Ve buradan biraz beklediğim zaman şu önümdeki alana istediğim açıda, istediğim ışık değerinde kuşlar geldiği zaman çok rahat çekim yapabilirim. Böyle her tarafında pencereler var aslında. Ben çoğunu açmadım. Bakın mesela şu şekilde hemen mıknatıslı açıyorsunuz ve buradan da etrafı görebiliyorsunuz. Manzara harika. Keyifli, kullanışlı. Mıknatıslı olduğu için kapatıyorsunuz. Kuşlar sizi fark etmiyor. Sadece çekim yapacağınız pencere. İsterseniz onu bile kapatabilirsiniz. Şuralardan böyle kenarlardan görebilirsiniz. Bakın şöyle şuralarda küçük cepler var. Buralardan da görebilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Oldukça esnek, güzel bir izlenme çadırı olmuş. Durum vaziyet bu. Suyun içinden sevgiler. Bakalım biraz bekleyeceğim. Kuş gelirse onları çekeceğim ama benim şu an amacım kuş falan çekmek değil. Bunu test etmek. Bu keyfi yaşamak. Suyun içerisinde bu şekilde görünmeden hareket edebilmek. Gölün zemininde daha önce farklı zamanlarda tulum çizmeyle yürüdüm. Sert olduğunu biliyordum. Şu an ayaktayım mesela. Çok hafif batıyorum. Bir göle göre aslında zemini sert denebilir. Bataklık değil. Bu bot aslında sizi taşıyor. Yani ağırlığınızı verdiğiniz zaman taşıyor. Ama daha ziyade yürüme odaklı bir bot. Veya dizlerinizin üzerindeyken işte sığ sularda hareket edebiliyorsunuz. Çok derin sularda da kullanılabilir. Böylece hani dalgıç kıyafetiniz varsa, palet falan varsa ağırlığınızı bu şekilde bota verip ilerleyebilirsiniz. Onu yapacağınız zaman biraz daha yüksek bir pozisyon ayarlamak lazım. Onun haricinde bu şekilde gayet ayakta yürüyerek iyi bir tulum çizmeyle ya da bir dalgıç kıyafetiyle çok rahat kullanılabilir. Şimdi biraz hareket edelim. Görüyorsunuz su tam sınıra geliyor. Benim için bu biraz problem. Şöyle gezelim bakalım neler var neler yok. Şu sazlıkların sınırında bekleyebilirim. Az önce önümden bir küçük batağan geçti. Bakın. Bu kadar yakınımdan geçti. Harika bir fotoğraf serisi oldu. Şöyle göstereyim size. Müthiş fotoğraflar.
Hemen önümden geçti. İnanılır gibi değil. Mükemmel sonuçlar aldım. Meyvesini vermeye başladı. Hiç beklemiyordum. Bir anda geldi. Önümden aheste aheste geçti ve beni hiç fark etmedi. Mükemmel. Bakın bir karabatak daha geliyor. Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Bunlar bazen tamamen önüme inebilirler. Bir pelikan sürüsü inebilir. Burada bir gri balıkçıl beslenebilir. Balık yakalayabilir. Hepsi olabilir. Sistem müthiş çalışıyor ve kuşlar fark etmiyor sizi. Şimdi sudan çıktık ve kamuflajları arkada görüyorsunuz. Topluyoruz. Şimdi rüzgar çıktı. Rüzgarda biraz sabit durmak zor oluyor. Zaten hayvanlar da rüzgarda sazlıkların oralara falan saklanıyorlar ama çok fazla dalga olduğu için, hareket olduğu için stabil çekim yapmak çok zor oluyor. O yüzden çok rüzgarlı havalarda biraz daha zor bunda çekim yapmak. Ama rüzgar olmadığı zaman çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve hayvanlar gerçekten görmüyorlar sizi. Çok rahat davranıyorlar. Ben açıkçası bu kadar kullanışlı olacağını düşünmüyordum. 1 metre, 2 metre önümde duruyorlar. Hatta kıyıdaki kuşlara yaklaştım. Kıyıda sığır balıkçıları vardı. Onlara yaklaştım. Yani birkaç metre yanlarına kadar girdim ki karşıdan geldim. Yani yaklaşık bir 50 metre boyunca suyun içerisinde onlara yaklaştım. Hiçbir şekilde rahatsız olmadılar ve en son ben artık içeride hareket ettiğim halde rahatsız olmadılar. Gerçekten balıkçılara, su kuşlarına, kıyı kuşlarına bu sistemle yaklaşmak çok kolay. Çok daha iyi fotoğraflar ve videolar alınabilir. Video suyun içerisinde zor. Çünkü dalgada çok fazla hareket ediyor. Ama fotoğraf çok rahat alınabilir. Şu an kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra toplayacağız. Üçüncü günün sabahından merhaba. Şimdi yine hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda daha hava karanlık. Arkamda hafif hafif kızıllıklar belirmeye başladı. Biz tabii güneş doğmadan girmemiz gerektiği için hazırlıklarımıza hemen başladık. Hem ters ışıkta hem de ışığı arkamıza alarak devamında çekim yapmayı planlıyoruz. Böylece işte ters ışıkta daha sanatsal çekimler yapmak, sonrasında da daha detaylı çekimler yapma şeklinde bir planımız var. Bu yüzen çadırlar sayesinde suyun içerisinde hareket edebildiğimiz için yönümüzü, yerimizi değiştirebiliyoruz. Sürekli hareket edebiliyorsunuz.
Suyun üstünde yüzen bir cisim olarak görünüyor. Bir öbek, ot öbeği gibi görünüyor. O yüzden de kuşlar bundan rahatsız olmuyorlar. Bu gerçekten çok farklı bir deneyim. Gerçekten benim de çok hoşuma gitti. Kuşlara böyle 1-2 metre kadar, hatta bazen dokunacak kadar yaklaşabiliyorsunuz. Çünkü suyun içinden bir tehdit genelde beklemiyorlar ve hele hele insan. Çünkü hayvanlar için en büyük tehdit yırtıcılar ve insan. O yüzden de böyle bir şey beklemedikleri için gayet rahat oluyor kuşlar. Çok keyifli ve rahat çekim yapılabiliyor. Karanlıkta girdiğiniz zaman da zaten sizi hiç görmedikleri için çok rahat ediyorlar. Evet, sistem bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde su geçirmeyen tam boy kıyafetlerle çekim daha rahat oluyor, daha kolay oluyor. Diğer türlü su girerse bu gerçekten yorucu olabilir, üşütebilir. O noktada su geçirmez kıyafetler çok çok önemli. 3 gündür sürekli kamuflajla çekime girdiğimiz için çizmeler tamamen çamur içerisinde. Oldukça çamurlu. Bunların iyi bir şekilde yıkanıp temizlenmesi gerekiyor. Birazdan güneş doğacak. Tam şurada, şöyle parmağımla göstereyim bakın. Jan floating hide ile yürüyor. Bugün ben bu yüzen kamuflajlarla suya girmedim. Çünkü dün çizmede bir takım sıkıntılar oldu. Bazı yerleri yırtıldı muhtemelen. Çok kaliteli bir çizmem yoktu. Ben sadece böyle sulak alanlarda, sazların içerisinde o çizmeyi kullanıyordum. Ciddi anlamda zorlayınca bu sistemle su aldı. Ve dün donuma kadar ıslandım, yani komple üzerimi değiştirmek zorunda kaldım sudan çıkınca. Ama Jan ve Lubash'ın üzerindeki kıyafetler oldukça bu iş için uygun olarak üretilmiş, oldukça iyi kıyafetler ve su geçirmiyorlar. Onlar tamamen kuru bir şekilde sudan çıkabiliyorlar. Sağ olsun Jan bir tane yanında getirmiş. Onu bana bırakacak. Şu an Lubash onun misafiri olduğu için o kullanıyor. Sonrasında ben kullanacağım onu. Böylece bu sorunu da çözeceğiz. O yüzden ben bugün kıyıya uzanacağım ve kıyıdan gelen kuşları göz hizasından yerden çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda da floating hide'ları, yani arkadaşları suyun içerisinde görüntüleyeceğim. Ben de nereye pozisyon alsam acaba? Sanki şurası iyi gibi. Şöyle göstereyim size. Evet, şuraya uzanabilirim gibi duruyor. Daha henüz güneş doğmadı. Floating hide'lardan biri bakın şurada, sazın kenarında. Diğeri de, onu da göstereyim size. O da şu uçta. Bakın orada. Şimdi çekimi tamamladık. Şu anda arkada sis başladı. Sis de geliyor. Çok güzel bir ortam burası. Gerçekten çok çok harika bir yer. Çok keyif aldığım, sık sık da geldiğim bir nokta. Bu defa yurt dışından misafirlerimle gelmiş olmak çok güzeldi. Gördüğünüz gibi güneş daha hala aslında eğik vaziyette ama bugün biraz daha böyle flamingolar uzakta kaldı. Ördekler biraz mesafe koydular. O yüzden biz de biraz erken çıktık. Ve zaten gerekli testleri de yapmış olduk. Epeyce bir kullanmış olduk. Şu an bakın sis ve ışık çok güzel. Diğer arkadaş hala suyun içerisinde. Jan ve ben çıktık. Yani ben zaten girmedim. Ben kıyıdaydım. Jan da çıktı. Lubash hala çekim yapıyor şu anda.
Onu bekleyeceğiz. Tabii bunu yaparken de biraz ısınmak için şöyle sıcak su getirmiştim. Çay yapacağız ve ısınacağız. Ondan sonra da floating kite'ları toplayacağız. Evet, böylece çekimleri noktalamış olduk. Pazartesi günü gelmişti Çekya'dan misafirlerim ve bugün Cuma. Yarın artık dönüyorlar ülkelerine. İlkbaharda tekrar gelmeyi düşünüyorlar. Ben elimden geldiği kadar kamera arkasını ve içeriği çekmeye çalıştım. Tam olarak nasıl bir şey oldu bilmiyorum ama bu videoyu da çektikten sonra kurguda göreceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Elimden geldiğince bu sistemi anlatacağım. mrjangear.com Bu siteden inceleyebilirsiniz. Aşağıya açıklama kısmına zaten bu sistemle alakalı ürünün linkini bırakacağım. Keyifli bir işbirliği oldu. Böyle bir ürün arıyordum, böyle bir sistem arıyordum ve bir türlü çözemiyordum kendim. Uzun tecrübeler neticesinde en verimli haliyle üretilmiş olan bu Floating Height sistemini kullanacağım artık bundan sonra. Bu noktada çok mutluyum. Detayları da dediğim gibi sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur, ufuk açıcı olmuştur. Kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.